Короче, дуҫтар, беҙ Альберт менән киттек бассейнға. Рәхәтләнеп тороп йөҙөп, будем заниматься своим здоровьем и спортом. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Сәләм. Спортсмен мой. Что, поехали? Ты готов заниматься спортом? Альберт вообще вплотную решил заняться. Үҙенең фигураһы менән. Evet, Альберт. Бына бер йылдан күрерһегеҙ әле Альбертты. Танымаҫһығыҙ әле. Рәхәтләнеп йоҡлап ята инем, мынау кеше мине таң төшөнән уятып, надо заняться фигурой бөгөнгө көндән. Даже сәсемде лә тарап өлгөрмәнем. И керпектәремде лә тарап өлгөрмәнем. И даже уйламағанбыҙ ҙа һорарға звонить итеп, может, бөгөн вообще эшләмәйҙер. Неприемный день у бассейна может быть. Вот Альберт тормозда. Бына беҙҙең бассейн. Вообще бик тинән башы. Дуҫтар, ҡарағыҙ, 22 февраль эшләмәй икән по техническим причинам. Килдек бассейнға, имеш мына. Беҙгә вообще, Альберт, не судьба заниматься спортом. Даже Аллаһы Тәғәлә әйтә, күрәһегеҙме? Алла әйтмәй беҙгә. Бикте бассейн. Һеҙгә кәрәкмәй заниматься ти, спортом ти. Альберт. Алдашма. Ну ана бит даже, не, бикте бассейн. Беҙ инеп килгәйнек, а бассейн бикте. Значит, Аллаһ Тәғәлә не хочет, чтобы занимались спортом. Портили үҙебеҙҙең фигурабыҙҙы. Короче, дуҫтар, бына беҙ килдек икенсе бассейнға. Бына, оказывается, Иглинда еще ошондай бер бассейн бар икән. Короче, төҙөп ҡуйғандар ошо бер ни, ангар һымаҡ нәмәкәй. И шуның эсендә фитнес-клуб и бассейн бар ти. Альберт әйтә. Бында мин әле килгәнем юҡ, бер тапҡыр ҙа һәр инеп ҡарайбыҙ, нисек икән, и хаҡтарҙы беләбеҙ. Тегендә бит инде бер взрослый кешегә 150 һум ине шикелле, ә бында күпме икән, пока что белмәйбеҙ. Спасибо. Бында уютненько ғына, даже бына ултырғыстар бар. Что-то типа кафе, что ли, бында. Хаҡтарын бына ҡарағыҙ, ниндәй хаҡтар бында. Короче, взрослый 250 һум бассейн. Бында, конечно, ҡыйбатыраҡ, дуҫтар. 100 һумға ҡыйбатыраҡ, представляете? Был еще бассейн с 7:30 до 22:00 эшләй, представляете? Таң төшөгөнән килергә була. Ҡарағыҙ, мин оҡшағанымы? Спортсменка. И еще, дуҫтар, бар быларҙың фитнес-клубтары. Здравствуйте. Ҡарағыҙ. Смотрите, у них еще есть фитнес-клуб. Короче, кемгә кәрәк? Уны весь ниҙәре бар. Ай, короче, тренажерный нәмәләре бар, тренажерлар. Киләһегеҙ ҙә бында рәхәтләнеп, ни, тренажерҙарҙа заниматься итәһегеҙ ҙә бөтә. И шунан һуң кереп китәһегеҙ бассейнға. Дуҫтар, бына бында раздевалка, бына ҡарағыҙ, раздевалкаһы бар. И даже, представляете, бына фендар әҙерләп ҡуйғандар, кешеләр еүеш сәстәрен киптереп ҡайтып китәләр. Короче, дуҫтар, бына беҙ бассейнда. Альберт менән икебеҙ генә, представляете, башҡа берәү ҙә юҡ. Бына ҡарағыҙ. Бәләкәс кенә бассейн, теге дельфиндағы һымаҡ ҙур түгел. Өс дорожка бар, бер, ике, өс дорожка. Ну, ярай, нормально, чистенько, уютненько. Эй, кстати, дуҫтар, еще бар сауналары. Әйе, бына эҫе генә. Дуҫтар, ҡарағыҙ, еще сауналары бар. Бына. Ох, эҫе, йылы ғына. Прям инеп китәһегеҙ ҙә бассейнда. И бында бар также душ. Весь бар, короче, таҙа, ҙур, уютно. Короче, дуҫтар, мин һеҙгә яңылыш һөйләгәнмен. Оказывается, 250 һумға входит бассейн и плюс тренажерный залда һеҙ можете заниматься, представляете? Вообще бер кеше лә юҡ, представляете? Вообще прикольненько. Эй, моржик. Ша, һыу нисек, йылымы? Тотоп ҡара тиһә, йылымы һыу? Короче, дуҫтар, мин еще тот күкәй баш, рәхәтләнеп йөҙҙөк. Представляете, мин бер сәғәт тә йөҙмәнем, и уже арыным, вообще капец арыным. Потому что, оказывается, бына арттағы тренер әйтә, бына индивидуальный занятиялар ҙа бында бирәләр икән. 700 һум тора, 45 минут индивидуальный занятие. Что мин дөрөҫ йөҙмәйем, шуның арҡаһында арыйым тип. Сәсемде киптереп торманым, фен бар ине, но таҫтамал ғына ураным да. Вообще, бында, оказывается, даже зумба ла бар, акваэробика ла бар. Әллә ниндәй, әллә нимәләр бар. Короче, все для здорового образа жизни. Весь аны оборудовать иткәндәр ҙә. И даже беҙҙе сәй эсереп сығарҙылар, представляете ме? Вообще капец оҡшаны. Дуҫтар, мин йөрөп ятам Максимовкала. Әсәйҙәргә килдем. Әсәйҙәрҙең йәп-йәшел генә заборчигы. Әсәй саҡырҙы беҙҙе, әсәй саҡырҙы беҙҙе ҡунаҡҡа. Ҡунаҡ күрһәтә, потому что әсәйҙең әсәһе килгән ҡунаҡҡа. Өләсәйем минең. Кемдәр белмәй, дуҫтар, кстати, минең өләсәйем мине 3 айҙан Көтөп үҫтергән. Представляете мы? Өс айҙан. Потому что әсәй уҡыған университетта. Хат! Хат! Был нимә ҡысҡырып барҙы тиеңме? Һаумы, әсәй. Сәмсем бәләкәй булып киткән унда һуң. Сәмсем бәләкәс кенә булып киткән. Нимә өйрәнде әйтәйем дә ҡуям. Һаумы, әсәй. Ох, бында әсәй әҙерләнә уже. Һаумы тиһә, һаумы тимәйсә. Һаумы, ауыҙым буш түгел. Аһа, аша бер, мин хатта асыҡтым. О, бында Эмарко. О, бында нимә бешкән. О, бында кәбеҫтә бешеп ята, дуҫтар. Ох, бында бәрәңге бешеп ята, әсәй өлөш эшләй. Ҡайҙа ит? Бында һуған. Вис күрһәтергә кәрәк. Ревизия. Ох, бына дуҫтар, бында ит. Ох. Хатта азыҡтан бер ит алып ашаһаң буламы? Короче, хәҙер бер ит алып ашайыҡ. Миләүшә ниһә нигә төшөрә башлай? Тик миңә яулыҡ ябындырып ҡуйҙы. Бына Альберт килгән. Суши алып килгән. Булды? Булды. Ну был бит һиңә түгел, әҙерәк генә ҡайтып китәм. Юҡ, кәрәкмәй, ашап бөтмәйем инде һуң. Ай, әҙерәк генә ҡайтып китәм. Ана һиңә лапша тоже бит һиңә түгел. Ни? Юҡ, юҡ, анда. Яртыһын алам. Сок тоже бит һиңә түгел. Яҡшы яртан сок бит һиңә. Был бына өләсәйҙең правнучкаһы. Азалия, бит, ҡыҙым. Анда тағын ҡунаҡтар килгән. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Ой, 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 инде өләсәһен бөтәһе лә яраталар. Һаумыһығыҙ? Эй, Пончик, привет. Һаумыһығыҙ? Әйҙә үтегеҙ. Кем һеҙҙең артығыҙҙа йәшенеп тора шул? Альберт бында ашап ултыра, асыҡҡан. Ниә? Ҡара инде. Йә, Миләүшә, мин ваҡыт юҡ, ҡара, Миләүшә. Ҡыҙы, һин телефон тотмайһың да, мин телефон тотам. Һуң, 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 һуң. Һаумыһығыҙ, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ, Зәки ағай? Мунса яғам һеҙгә. Һаумыһығыҙ. Зәки ағай, мунса яғып әле. Модный ғына итеп кейенеп алған да ҡарағыҙ. Нине, һеҙгә подарок бирәм, ниҙән? Астанан алып килгән. Аһа, аһа, рәхмәт. Дуҫтар, миңә Асынан, оказывается, подарок ебәргәндәр. Врачтар, Асинский. Хәҙер Зәки ағай бирәм ти. Ҡарағыҙ, бында әсәй заваркан һоло. И шуны завар итте лә, шунан һуң эсә. Ул инде әле ҡайнап сыға, балға әйләнеп. Градусы килеп сыҡҡас, шунан һуң әсәй эсә башлай. Шаяртам, конечно же, дуҫтар. Был ныҡ полезный. Әсәй, нимә өсөн һоло полезный һуң? Бауырға, бөйөргә. Аны просто тотаһың да эсәһеңме? Эйе, тотаһың да эсәһең, ниә бына ике стакан һоло һалаһың, ярты стакан бал һалаһың да. 12 сәғәттән һуң эсергә була. Фильтрованный һыу, ҡайнап, ҡайнап һыуған һыу. Буға ла яраны мин фильтрованный һыу. Короче, дуҫтар, ул пешенға һәйбәт. Так что, дуҫтар, почкиға ла һәйбәт. Пешен почкаларға ауырта икән, эсегеҙ һоло, дарыу эсеп йөрөмәгеҙ. Рима Астанан ебәрҙе һиңә. Ингаляцияла эшләй. Ни? Подарок. Аһа. Хаты ла бар бына. Даже хат ебәргән. Хаты ла бар бына, уҡ әле. Ой, Уҡ әле. дуҫтар, Рима даже бына асыла, ни, ингаляция эшләй беҙгә ебәргән миңә бүләк, ҡарағыҙ бындай матур ғына һауыт. Вообще, и даже хат ебәргән. Сәләм бөтәгеҙгә лә тип яҙған бит әле. Короче, дуҫтар, хәҙер һеҙгә хатын уҡыйым. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Ҡайнар сәләм Асы шифа, шифахан, и, ина, шифа, шифа, ина. Шифаха. Ай, Алла. Ҡалай оят булды. Асы санаторийынан. Һеҙгә яҙа Римма ингаляция кабинетынан. Римма, ҡайнар сәләм, мин һине итәйем. Ҙур рәхмәт бүләгең өсөн. Һеҙгә бүләк биреп өлгөрмәнем. Һеҙҙең яҡындарығыҙ аша тапшырам. Ҙур рәхмәт, Рима, алдым. Наконец-то бер ай үткәс сағат килеп еткерҙеләр һинең бүләгеңде, Рима, представляешь-мы? Еще етмәһә, уның төбө бысраҡ ине һауыттың. Алар бер нәмә һалып ашағандар еще анда. Бер яңы, бер яңы, бер яңы, бер яңы. Миләүшәгә ышансаң бөттө, бөттө, аталар. Таба, таба, Рима, алдашам. Һеҙ гел пирожкиҙар бешерәһегеҙ. Был һауыт-һаба өҫтәлегеҙҙә биҙәк булып ултырһын. Ҙур рәхмәт. Риманың Учалла йәшәгән дуҫтарына ҡайнар сәләм. Шунан һуң Риманың одногруппниктарына Белорецкий медколледжда уҡыған. Уларға ла ҡайнар сәләм. Рима, бүләгең өсөн рәхмәт, хатың өсөн рәхмәт, от души ҙур рәхмәт. Минән дә сәләм әйт Рима ҡыҙыма. Бик ҙур рәхмәт. Ҡаршы алған өсөн, оҙатып ҡалған өсөн. Ә? Башҡаларға ла әйтте анда. Бөтәһенә әйтте. Барысына да. Барысына да, бөтөн Ассы дауаханасына. Ассы дауахана. Эй Алла, санаторийына ҡайнар сәләм. Ҙур рәхмәт, ҡыҙҙар, һеҙ самые лучшие. Бына ҡунаҡтар ултырыштылар, ҡарағыҙ ниндәй өҫтәл әсәй әҙерләгән. Нимә генә юҡ бында. Охо-хо. Бына дуҫтар, был өлөш әсәй әҙерләгән. Әсәй хәҙер татар килене булғас, оҫта итеп тороп өлөш бешереп ҡуя ул. Эйе, әсәй. Атна буйына ашап тик ятабыҙ. Зәки ағай өйрәткән өлөш бешерергә. Өләсәй, давай таҡмаҡ әйт әле. Алма менән хөрмә тураһында. Алмалары, хөрмәләре ҡыҙарып бешәр әле. Әле иҫеңә төшмәһә лә, һуңыраҡ төшәр әле. Шунан Шунан өсөн Сейә, сейә, сейә сейәләренә. Теймәгеҙ кеше йәренә, булһын эйәләренә. Ишеттегеҙме? Теймәгеҙ кешенең сейәһенә. Дөрөҫ тә һуң. Алма һатыусылар килгән, үлсәүҙәре бар микән? Әжәлгә дарыу бар тиҙәр, мөхәббәткә бар микән? Элек өләсәй гармунға ла әйтеп тороп таҡмаҡ әйтә торғайны. Эйе. Олатай уйнай торғайны. Өләсәй, әйҙә тағын таҡмаҡ әйт. Һандуғастар килер әле, килер ҙә китәр әле. Һандуғас ҡай туҡта, оноттом мин уже. Һандуғасҡай меҫкенкәйҙең ҡанатында йөн дә юҡ. Кеше рәхәт донъя көтә, беҙгә рәхәт көн дә юҡ. Бейек тауға үҙем менәм, арыһам да, талһам да. Мин бит һине үҙем һөйәм, уттарыңда янһам да. Эй, молодец та инде өләсәй. Бына дуҫтар, ҡарағыҙ, минең әсәйем ниндәй оҫтоҡ. Яҡындан төшөрмә, сырыштарым күренә тип. Ҡайғырып ултыра шуның өсөн. Юҡ һинең бер сырышың да. Ниндәй Нигә ҡунаҡ бына саҡырҙың? беҙ ҡунаҡта, эй, ҡунаҡта ултырабыҙ. Ләйсән ҡыҙым, ул минең бер туған энемдең, ҡустымдың, бер туған ҡустымдың ҡыҙы Ләйсән. Ул Бына бына ул хәйнәһе Ләйсән. килгәйне. Хәйнәһе. Ҡунаҡ күрһәтте, Хәйбулланан ҡоҙағый килде лә ҡунаҡ күрһәтте. Фәриҙә ҡоҙағый Хәйбулланан, Хәйбуллаларға сәләм әйтегеҙ ҡоҙағый. Сәләм, сәләм бөтөгөҙгә лә. Һау булығыҙ, иҫән булығыҙ. Тиҙҙән ҡайтып етермен. Сәләм, сәләм. Тейен тураһында ла таҡмаҡ бар икән. Нимә тураһында? Тейен, тейен. Ә, Белка. Тейен, тейен, тейен атыуы ҡыйын, тейен атыуы ҡыйын түгел, яңғыҙ ятыуы ҡыйын. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Яңғыҙ ятыуы ҡыйын. Ысында шулай ҙа инде. Шулай Ләйсән молодец, элекке йола буйынса ҡунаҡ күрһәтергә, ҡәйнәһенә ҡунаҡ күрһәтергә саҡырҙы. Шуға беҙ хәҙер саҡырабыҙ. Саҡырҙыҡ тип һөйлә. Беҙ саҡырҙыҡ. Ну, әле саҡырырға тейештәр бит инде дальше ҡунаҡтар. Ә, получается, һин саҡырғас, һин миңә намек биреп ултыраһың. Мин уйлаған булам, дуҫтар, был әсәй нимәгә намек итеп хәбәр һөйләп ултыра тип. Әйе, все, мин аңланым. Оказывается, мин хәҙер ҡунаҡҡа саҡырырға тейешмен. Әбейгә китәбеҙ, әбейгә китәбеҙ аннан, әбейгә. Мынау сейә майы тип атала, күрәһегеҙме? Был һары май, эсендә сейә. Или Сейәле май. Сейәле май, короче говоря. Быны эшләгән әсәйем, Зәки ағай, потому что ярата беҙҙең сейәле май. Эйе, Зәки ағай. Эйе, сейәле май. Эйе, и еще әсәй. Облепиха, Ай, облепиха белән. Ай, бына еще әсәй эшләгән облепиховый май. Ҡайҙа күрҙе әле? Оҫта, ҡарағыҙ, бына. Был һары майҙың эсендә облепиха тултырғандар. Ул тәмдеме? Эйе. Ничего себе. Лечебный. Ҡалай Зәки ағайҙы Лечебный. ни, тәмле ашатаһың. Ҡартайға- Сейәле май, Ҡартайға- облепиховый май. Һеҙҙе бигерәк шаштырғандар. Ай, ҡартайырға ваҡыт юҡ. Только шул майҙа ятабыҙ. Шуға ла себеп свеженький Зәки ағай. Сөнки ашай сейәле һәм облепиховый май. Эйе, Зәки ағай. Тышылдап. Мә. Мин һиңә ҡарағанда лучше төрәм. Төрәһең, өлгөрмәгән инде. Шулай төрә Ай, төрәһең. Пойдет мне. Эйе, пойдет. Эштән ҡайт. Нимә? Һарымһаҡ еҫе фу блин. Һарымһаҡ еҫе. Ул ваҡытта эсең булмағандыр инде, спокойно кейгән, эшләгәнһең инде парктан килдең бит. Э? Тирҙән бешеп сыҡты. Мин әҙерләнем картофельное пюре с брокколи. Шунан һуң әҙерләнем тауыҡ боттары. Тәмлеме тигәйнем, минең һеңлем әйткән була, обычная капуста тип ултырған була еще. Ҡурҡмайынса. Ну-ка, кейәү, маҡта әле. Тәмлеме? Тәмле була. Маҡтанмай ғына ҡарағыҙ. Со мной опасно шутить. Бөтәгеҙгә лә приятного аппетита. Спасибо. Вкусно? Попробуйте сказать невкусно. Вкусно? Вкусно, не вкусно. Вкусно, не вкусно, тип ҡарағыҙ әле. Ҡулай ултырған булалар. Мин бында тырышып тырмашып, дуҫтар, ошо ужинды әҙерләр өсөн минең үтте 2 сәғәт, представляете ме? А былар саҡ-саҡ. Еще обычный капуста тип ултыралар. Беләһегеҙме? Вообще капец какой-то. Дуҫтар, мин бында мына һеңлеләремде оҙатам. Все, ҡайтып китәләр. Ҡар баҫҡан хатта машиналарын. Давай, килеп йөрөгөҙ. Нурсилә, если күңелһеҙ булып китһә, иҙән йыуғың килһә, сразу миңә звонитаң да әйтәң, Миләүшә апай, мин хәтәр иҙән йыуғым килә, һин дә кил. Ә мин һиңә мунса яғып ҡуям. Марат, һин дә кил. Иҙән йыумаһаң да. Шаяртам. Проверять торам. Ай.